Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn meusigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh pat mantong ditinggai. Nyoe lôn teruskan siaran langsung tieb uroe Tuhan pat nyang lôn duek, pat nyang lôn dong, untuk lôn jak sampaikan reuncana geutanyoe di Pidie. Bak tanggai 24 buleuen 10 nyoe tagok-gok Pidie. Seumoga mandum bansa Aceh beumeurasa tanggung jaweueb nyang saban untuk tagerakkan keukuatan rakyat, tapeusaboh rakyat ilée, tapeusaboh bansa ilée. Lôn na di Pidie, teupat jih di samping peukheun galon minyeuk barô nyan Keunirè. Jadi nyang na droeneuh, nyang toe-toe nyan neujak keunoe aju. Neujak nak meurumpok ngon lôn. Nyang peureulée meurumpok, nyang hana peureulée meurumpok hana peue. Berarti lôn na di Aceh. Di Aceh jih pat, di Pidie. Nyoe lôn bak warong kupi, teungoh lôn jieb kupi. Teutap lôn peugah teuntang peusoalan Aceh. Dan himbauan lôn keu mandum droe-droe nyoe nyang meurasa ureuëng Aceh, ureuëng nyang peuduli Aceh, ureuëng nyang sayang keu Aceh, beudôh. Peugöt aju siaran-siaran langsung lagée lôn peugöt. Untuk himbauan geutanyoe tameurapat di Pidie. Bék na nyang teumakot, kareuna Aceh nyoe ata geutanyoe, ata bansa teuh, ata droe teuh, ata keuturonan droe teuh, ata geutanyoe, hana ata gob. Jadi hana ata partai. Partai nyan tok jak meucuca teuntang jak mita keuntungan. Jadi nyan nyang peureulée teupeue ulée droeneuh. Jadi bék watée lôn peugah keu lôn neumita masalah. Meunan cit peusoalan nyoe kon ata lôn sabe lôn peugah. Ata geutanyoe mandum. Droe pun punya hak nyang saban dong ikeue. Pasang badan lagée lôn pasang badan. Kareuna Aceh nyoe milék geutanyoe. Jadi nyan lagée nyan. Nyan pat lôn. Nyoe bak warong kupi, peukheun sekitar galon minyeuk Keunirè keuh, meunyoe kheun Pidie, nyan di samping peukheun ramé lah nyang keudè-keudè dum, toko-toko dum kan. Nah, kok jih samping galon minyeuk. Jadi, soe nyang meurasa jeuet peugah haba lewat siaran langsung na neuteuoh peugah haba, seumoga bék geutanyoe teujerat huköm barangkaho, kareuna nyoe geurakan nyoe geurakan damai. Tapi di dalam damai geutanyoe tajak teruskan peujuangan seucara damai. Hana tameu'en keukerasan, hana tameu'en beuseunjata, hana meu'en peulanggaran huköm geutanyoe. Jadi hana peue yo-yo. Jadi hana peue na ureuëng likot geutanyoe. Hana peureulée na ureuëng bayeue, hana peureulée na ureuëng peurintah. Nyoe buet bansa, buet mulia. Jadi bék teudeungoe fitnah-fitnah, bék teudeungoe dari ureuëng-ureuëng nyang sengaja dipeuphép, dipeuhanco geurakan nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn bithée tieb uroe. Nyoe hana peugah lé, oh, singoh lôn peugöt siaran langsung, neupreh hana. Jadi jeuet neupreh siab tieb uroe Tuhan. Kadang-kadang siuroe jeuet lôn peugöt meu-10 goe. Jadi hana masalah, seumoga nyang hana deungoe beu jideungoe, nyang ka deungoe neupeukuat aju. Jadi ureuëng-ureuëng droeneuh nyang meurasa droe bansa Aceh nyang ka neurasa bahwa di miyueb MoU Helsinki nyan saboh kondisi nyang sangat terburuk seulama na Aceh, teubiet dari MoU Helsinki nyan, teubiet dari partai. Teubiet mandum-mandum, teubiet droe, peusaho droe sibagai bansa Aceh, sibagai bansa nyang na hareuga diri, kon bansa jak teurimong peurintah, kon bansa jak preh-preh gaji bak sipa-i, kon. Geutanyoe bansa nyang jeuet taudeb keudroe teuh dari nenek moyang nyoe nyang na lam seujarah. Jadi geutanyoe nyoe bék larot, bék larot deungon keukeucewaan gara-gara si Malik mafia Singapura. Bék geutanyoe larot keucewa deungon si Panglima Tibang, Muzakir Manaf. Bék larot, peubeudôh droe keumbali. Aceh kon ata Panglima Tibang. Aceh kon ata Malik Mahmud Wali Sesat. Hana lam seujarah neugara Aceh na wali nanggroe nyang di bawah lembaga pemerintahan, hana. Nyan beuneuteupeu, nyan hadiah meunyeurah awaknyan dijok. Dijok sibagai keutua Pamukra kareuna meunyeurah jih. Dijok wakil gubunur kareuna ka meunyeurah daripada ideologi Aceh Merdeka. Dijok keutua partai nyan kareuna meunyeurah. Jadi nyan harôh neupham. Jadi bèk nyang keu lôn, nyang lôn peuangkat keumbali nyan nyang neumita masalah. Meunyoe peureulèe peureuet bulèe nyang keu awaknyan. Peureuet bulèe, kareuna awaknyan dimeunari-nari ateueh peundeuritaan geutanyoe. Awaknyan dikoh ideologi Aceh Merdeka, ipeutamong lam Pancasila. Jadi bèk keu lôn nyang kuangkat, yue mita masalah. Peue untông nak mita masalah ngon lôn? Hana untông. Kareuna lôn kon peungusaha, lôn kon ureueng kaya, lôn kon peujabat. Jadi harôh muphom ureueng droeneuh. Ha, maka lôn seurukan keudroe nyang tinggai di Malaysia, kiban neutinggai Aceh, neujak meuranto, neujak keureuja inan bak gob. Tapi lôn mantong mulia ureueng droeneuh, daripada tinggai lam nanggroe na lam partai. Ha, jak seumah awaknyan, jak tundok keu awaknyan, ka jak kheun bapak keu awaknyan. Nyan leubeh mulia ureueng droeneuh di Malaysia. Tapi keutika droeneuh teupeue nyan identitas droe leubeh mulia, bèk neukheun keu ureueng-ureueng nyang angkat keumuliaan. Ha, nyoe nyang lôn peusan bak ureueng-ureueng droeneuh, wahai bansa lôn bansigom donya. Beudôh, seurukan keukuatan rakyat di Pidie. Pidie sebagai simbol peujuangan. Pidie sebagai simbol peumeursatu. Pidie sebagai simbol berarti bansa Aceh nyoe ka keumbali beujuang. Nyan nyang peureulèe lôn peutrang. Jadi bèk ragu-ragu, meunan cit aneuk-aneuk mahasiswa, bèk lé gadôh karakter mahasiswa Aceh nyang kreueh, nyang kritis, nyang siap di garéh depan meugoncangkan donya. Uroe nyoe bèk lalè, bèk lalè ngon chip, bèk lalè bak warong kupi nyang kalon chip. Ha, jadi kalon masalah politik, kalon masalah peunggerakan. Ha, nyan hana mandum mahasiswa. Ha, teuntèe nyoe hana lôn peusalah. Bangkit syedara lôn, bangkit aneuk-aneuk lôn. Beudôh mandum bansa Aceh. Tameusapat droe di Pidie ilèe, peugok-gok Pidie ilèe, gok-gok donya. Pidie meugok-gok, donya meugok-gok. Mandum bansa teuh man seuluruh kabupaten kota akan meugok-gok. Ha, jadi kareuna geutanyoe nyoe na seujarah untuk tageurakkan peujuangan keumbali. Jadi bèk neumita masalah keu ureueng nyang teungoh beugeurak. Meunan cit para syara-syara, tokoh-tokoh rayeuk nyang ka na i luwa nanggroe, Yusra Habib, peubeudôh rakyat meunyoe hana peubeudôh beudé, peubeudôh bansa meunyoe hana peubeudôh cara laén. Ha, jadi kamoe peumulia keu droeneuh, neuhargai droeneuh sibagai ureueng nyang ka neubuka mata keumbali bansa. Tapi bèk saléng meuhalang meuhadang pada geurakan. Tanpa rakyat hana geurakan sapeue-sapeue nyang diakui. Tanpa rakyat hana peumeurintah, tanpa rakyat neugara pun hana. Jadi bèk teumakot ngon rakyat beusatu. Ha, peubeudôh rakyat ilèe. Ha, jadi meunan kheueh, meunan cit keu Gurèe Raman. Ha, saban, uroe nyoe tinggalkan organisasi ilèe, peutamong lam rakyat ilèe, peukong rakyat ilèe. Nyan saboh benteng nyang hana dilawan oleh soe mantong keutika bansa Aceh ka meusaboh. Ha, jadi, oh, na akan peubeureutoh nyoe, peubeureutoh meudeh, nyan treuk. Meunyoe ka beureutoh, rakyat pih dukong. Tapi meunyoe gohlom beureutoh, pat keuneuk tapreh peurintah beureutoh nyan. Ha, jadi nyoe harôh peusaba ilèe, kareuna meunyan eunteuk risiko paleng rayeuk lagoena. Tapi meunyoe ka siap ureueng droe nyan, silakan. Di kamoe di nanggroe teutap meubri dukungan. Peue mantong teujadi, asai pike teuhadap peujuangan teutap kami bri dukungan. Ha, meunan cit nyang geupeugah droe geuh Musa Natiro garéh wali. Uroe nyoe Aceh kon milék ata wali, kon milék keuturonan wali. Aceh nyoe milék bansa Aceh, keuturonan wali jak leubeh göt. Ha, na lam seujarah. Jadi bèk sampoe eunteuk keuturonan wali, tapi hana peugöt sapeue-sapeue urosan, nyan pih hanjeuet. Geutanyoe nyoe hana lé fanatik-fanatik nyang hana jeulaih. Peugöt peunggeurakan, geugeurak lé Teungku Musa Natiro dukong mandum. Tapi meunyoe hana geugeurak, berarti dukong keu ureueng nyang beugeurak ateueh keupeuntengan bansa. Jadi meunan cara seumiké, nyoe jameun ka modern, jameun ka canggih. Lewat Google Map mandum jeuet takalon. Peue nyang teujadi mandum jeuet takalon. Simeunét tapeugah haba meuputa ban seuluruh dunia. Tapeubuet jiteupeue, hana tapeubuet pun jiteupeue. Nyan ban syedara lôn cara seumiké. Nyoe kon berarti lôn peureundah Musa Natiro, bèk salah seumiké lom. Ha, geutanyoe tabi dukungan soe mantong, apalagi dari Musa Natiro, dari Karim Tiro, ha, dari mandum-mandum tabi dukungan nyoe, syedara. Meunyoe na peubeudôh. Meunyoe Karim Tiro hana beugeurak, kiban cara tabi dukungan? Kareuna nyan aneuk Hasan Tiro, almarhum, kiban cara deungon bi dukungan. Ha, Meunan cit Aceh nyoe peu keuh ata keuturonan nyan tok kon. Ata bansa Aceh, soe-soe nyang beugeurak ikeue wali keudroe geupeugah. Wali keudroe geupeugah nyoe Aceh milék bansa Aceh. Wali peugah geuyue ikot garéh peujuangan, kon geuyue ikot ureuëng, kon geuyue ikot keuturonan. Ha, jadi nyan harôh neupeue, nyoe kon masalah peuphét-peuphét. Bék sampai lagée bieng di babah bubée, droe ateueh hana tatamong, gob hana jitamong. Nyoe nyang peureulée peutrang laju-laju. Nyoe hana lé hana-hana moh. Karena 18 thon ka pengkhianat merajalela. Dipeukuat laju huköm sistem pengkhianat. Hana soe lawan sidroe, hana soe peureuet bulée sidroe. Bék geutanyoe peugeurak, nyoe nyang jak mita cara. Jadi nyoe bicara kon ateueh keupeuntengan pribadi, bicara ateueh keupeuntengan bansa. Meunyoe beungéh keu lôn, beungéh keu bansa. Jadi meunan cara seumike. Ha, jroh teungku-teungku meutuah, meunan cit uroe nyoe nyang ka beugeurak ASRF di luwa nanggroe. ASRF beugeurak secara diplomatik, secara peunggerakan diplomatik internasional, tamong bak UN, tamong bak UNPO, beu-ék beundera, nyan mandum kheun geurakan nyang takalon. Nyang laén hana deuh lom, ban hana deuh peue keu tapeuphét, hana peuphét, kon urusan peuphét, tapi urusan taserukan. Seumoga beutampil geutanyoe mandum. Jadi bék salah seumike. Ha, dan keu mandum suaka-suaka politik, bék jak éh-éh, bék jak peumangat droe suaka politik luwa nanggroe. Jak keu suaka politik ngon darah para syuhada, ngon darah, ngon ié mata aneuk yatim. Jadi bék troh keudeh meulalée-lalée, hana peubuet sapeue. Begitu peue makna suaka politik. Suaka politik adalah meneruskan politik nasional untuk internasional. Jadi bék na meuseunang-seunang tok nyan. Neubantu geurakan rakyat, meuhanjeuet neubantu prang. Prang tan, sapeue tan, untuk ka preh-preh hana meujan. Ha, jadi nyoe peureulée lôn peutrang meunan crah meunan beukah, hana istilah hana-hana meuoh. Ha, nyoe lôn di Pidie. Ha, jadi nyang peureulée jak beugabong jak u Pidie, lôn hana lôn jak sahoe i Pidie. Ha, keucuali na undangan, na ipakat, jak keulileng Batée, keulileng Laweueng, keulileng, peue kheun Pasilok, Geumpang, Tangse, nyoe akan lôn keulileng mandum. Ha, jadi meunyoe bak saboh uroe droeneuh na ureuëng di Geumpang, uroe Jumat, lheueh Jumat lôn na di Geumpang. Ha, lôn na di Geumpang lheueh Jumat singoh. Ha, jadi nyoe ureuëng-ureuëng tuha Geumpang ka geupreh. Ha, jadi nyoe meunan cit pat ureuëng-ureuëng droeneuh. Jadi nyoe tapike beukompak, beumeusapat, bék na karu-karu sesama aneuk bansa. Ha, Panglima Pidie, ha, Teungku Ambia. Assalamualaikum. Ha, nyoe teungoh kamoe jép kupi. Ha, nyoe ka siap mandum. Kiban Panglima Ambia, ka siap Pidie? Insya Allah. Ha. Mudah-mudahan. Ha. Ha, jroh. Jadi, lôn nyan peundamping, hana ureuëng laén. Ha, pat bék peugah na ureuëng nyoe, na ureuëng jih. Ha, meunyoe untuk fitnah mudah that, wak jép kupi nyang na. Ha, hana hai. Ha, bék peugah na ureuëng kuat i likot, ureuëng kuat lôn i likot na Allah. Na droeneuh bansa, nyan keuh ureuëng nyang dukong lôn nyang kuat. Ureuëng kuat i likot lôn nyan keuh. Nyang peurintah lôn nyan keuh bansa lôn, kon gob. Jadi bék jak fitnah keu ureuëng nyang peubuet, keu ureuëng hana peubuet, keu ureuëng nyang ka khianati peujuangan nyan tinteung laju keudeh. Hana lé preh-preh. Ha, jadi bék hana-hana meuoh, awaknyan meuseunang-seunang laju, meueuforia laju. Ha, jadi keu geutanyoe nyang tatheun droe teuh, nyan nyang neumita masalah. Ha, nyoe nyang bék. Meunyoe peugah droe masa meuadat-meuadab, masa peugah droe bansa nyang meuruah. Beudeuh teuoh peubeda-beda, peugah bansa nyang carông, nyang hebat, tapi hana teuoh peubeda-peubeda. Ha, beuh, jadi nyoe lôn hana treb-treb, tieb lôn jok kupi, berarti padub menit, 10 menit, 20 menit ka jeuet. Kru seumangat keu droeneuh nyang ka neuikot sabe, neupeukong. Jadi, jeuet neupeugét bak secara langsung bahwa DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, bergerak di Pidie untuk peusaboh bansa. Jeuet neupeugét YouTube, jeuet neupeugét secara langsung, jeuet-jeuet wilayah, droe dong ikeue mandum. Tanyoe dong ikeue, tanyoe pasang badan. Jadi keutika na peue-peue telepon lôn, sejauh hana meulanggar huköm, bék na ba beudé, bék na ba sikin, bék na ba parang, bék na lakée tak gob. Nyan nyang penting bék. Ha, jadi watée gohlom jeuet peuék bendera bék peuék. Keupeue man lheueh tapeuék bendera hana merdeka, saban watée merdeka tapeuék bendera. Nyan bendera merdeka. Jadi beubék ipeungeut dari sabe, peugah meujanji bendera, meujanji pajan na bendera i gob ka meunyeurah lam Indonesia. Pane na beundera dua krek, dua ôn, beundera siôn tieb-tieb nanggroe. Habéh bangai, peubangai lé ureuëng bangai. Jadi nyoe nyang peureulée neupaham syedara-syedara lôn mandum. Jadi sama-sama geutanyoe beujroh-jroh, beugöt-göt, tameugöt-göt, tameubantu-bantu, tamubela-bela. Nyan geukheun ban seunisab lagée doa. Jadi meunan. Jadi bék meupaki-paki lé. Nah, jadi ureuëng droeneuh peugöt video laju bahwa seurukan di Pidie tagok-gok donya. Ha, tameusaboh droe di Pidie mandum. Takumpôi, tatamong jeuet-jeuet gampông. Tapeugoe bansa teuh. Bék lé teungeut, beujaga, bék lé teumakot. Nyoe ka jameun modern, ka jameun teknologi, han jeuet teumimbak lé deungon ureuëng gaho. Ha, asai hana salah. Ha, jadi neumat, oh ditimbak, akan berurusan ngon internasional. Kon lagée jameun, hana HP, HP tet-tet nyoe. Nyoe sidroe peubuet masalah, ka eu si Sambo nyan, jenderal. Jenderal-jenderal keumah, asai ka meulanggar ikalon. Hana peue, karena hana diproses, diviralkan. Ha, jadi nyan beuneuteupeu cara. Jadi hana peue teumakot-makot bansa lôn. Beudôh ju. Bék dikira pakon lôn hana idrop, hana ini, hana itu. Peue jak peugah kiban idrop lôn hana meurusan lom ngon peulanggaran huköm. Meunyoe kulakée timbak awak nyan singoh jak drop lôn. Hana peue troh keunan payah tapeugah. Kon brat that ilap. Jadi bansa Aceh beucarông, karena bansa nyang carông. Bansa Aceh beuteuga, kon bansa Aceh teumakot. Hana peue teumakot. Beudôh lewat keukuatan rakyat hana meulanggar huköm. Peupo darah. Meunyoe Aceh selamatkan tanoh ié, selamatkan agama, selamatkan para ulama, selamatkan bansa teuh bék meurét-rét hana meupat-sapat lé ka. Hana tinggai nan singoh. Tinggai lam seujarah teuh meunyoe hana tabeudôh inoe. Gadôh lam peuta donya singoh. Dipeugah nan laén kon nan Aceh lé peugah. Meunyoe hana tabeudôh mulai inoe. Ha, kru seumangat droeneuh, meunyoe salah lôn peugah lôn lakée meuáh. Pat keuneuk mita salah, mita aju. Barangkapeue jeuet neukheun lôn, lôn peumeuáh keu ureuëng droe. Jadi nyang ban cara meungadab uroe nyoe. Bék kheun barangkapeue keu ureuëng-ureuëng nyang hana salah. Ha, jroh Jack Dipan. Garis Setia, Abu Siuzir, Abu Uzir, kru seumangat droeneuh, Mursalin. Ha, jadi nyang ka lewat-lewat, lôn jamak. Iswani, Ambia Pidie, ha, bunoe na sajan lôn na. Panglima Pidie. Ha, jadi Ramli Usman nyang sabe aktif, kru seumangat. Ha, lheueh nyan soe lom Freedom. Ha, nyoe na lakée gabong nyoe soe. Ka jeuet T Ibnu Hajar, meunyoe neusambong, berarti hana lôn tôb ilée. Ha. Pat droeneuh T Ibnu Hajar nyang ka Ha, kru seumangat lintas barat, lintas timu, lintas teungoh. Nyang barat selatan. Di sinan na Abu Laut, na Mustawali, na Teungku Rusli. Ramé. Ha. Kiban Teungku, peubeuleumah wajah Teungku. Seumoga beuikalon mandum, leumah wajah. Ha, jroh. Ka jeuet hana lôn tôb lom lagée nyan. Karena ureuëng droe lôn peungon ureuëng droe. Neupeuturi droe, neugara doang. Ha, ka seb lhée droe lôn cok. Laén lôn lakée meuáh. Nyoe seb lhée droe teuh tapeugah haba. Kru seumangat Teungku, gurée, neupeuturi droe, neupeugah haba peue nyang jeuet neupeugah. Nyoe mic bak droeneuh. Peugah haba Teungku. Mungkin lôn gohlom lôn pakèk nyoe, neupeugah haba aju. Meunyoe luwa itu peue, lôn pakèk nyoe ilée. Peue nyang jeuet neupeugah, neupeugah laju. Neupeuturi Teungku. Nyang gohlom meusu, gohlom neupeugah haba. Hana neupeugah-peugah haba lom gurée, neupeugah haba aju, neupeuturi droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Gurée peuturi droe, peue nyang na masukan, peue na ide-ide, neupeusampai laju. Lôn lakée idin lé Teungku Zaki, lôn simak ilée nyoe karena ka trép hana meugabong nyoe. Göt. Nyang ulôn tuan peugah, Gurée, bahwa geutanyoe di Pidie tameukumpôi lé bansa Aceh untuk tanyatakan droe bansa Aceh bangkit kembali. Jadi tameusaboh dan tameukumpôi deungon konvoi, takeulileng jalan-jalan protokol, nyoe takeulileng untuk tahalu-halu lagée ureuëng halu-halu bola lah. Tapeugoe dulu. Ya, betul. Lanjut. Insya Allah, mudah-mudahan beujroh peue nyang ban hajat daripada bansa geutanyoe. Beujroh sesuai dengan garéh perjuangan dan insya Allah dengan saban-saban tanyoe bandum untuk tagerakkan keulayi uku nyang tujuan utama geutanyoe, yaitu peumerdeka bansa droe teuh daripada penjajah asing. Insya Allah, doa tanyoe mandum-mandum, mudah-mudahan peue nyang ka neupeubuet, insya Allah kamoe mendukung. Beusesuai dengan peue nyang ka lheueh neumarit-marit barokon nyang kayém lôn ikuti, cuman golom bergabung. Insya Allah beujroh. Mudah-mudahan. Lôn jinoe siat ka berada di Langsa. Nyoe karena na beuet teuk malam, insya Allah nyoe na di Medan. Lanjut gurée, lanjut gurée. Neubi peunerangan-peunerangan bacut, himbauan bacut gurée keu santri, keu teungku-teungku dayah, keu para ulama sufi nyang mantong meudong ateueh garéh Allah, fi sabilillah, dan nyang lawan fi sabilil yakut, togut. Jadi nyang lawan di dalam syaitan. Insya Allah, nyang penting geutanyoe teutap bak garéh perjuangan. Apabila meulangge daripada garéh perjuangan nyan, nyang kon mandum. Haba ubé haba, tapi buet beutapeutroh lagée ban hajat. Dikarenakan lawét nyoe adalah mandum-mandum nyang ka neukheun-kheun meurokon pengkhianat, bék lé taanggap nyang pengkhianat, tapi nyan adalah duri di dalam daging geutanyoe, maka nyan harus tapinah. Jadi nyan lagée droen peugah bunoe, arti jih bék tapeusalah keunoe, bék tapeusalah keudeh. Tapi arti jih perjuangan nyoe beutôi-beutôi lah tapeubuet karena Allah Taala, sesuai dengan peue nyang ka geupeunutoh lé almarhum Wali. Ha, jadi nyang teuingat lôn, arti jih tanyoe bék tapeusalah gob. Peue nyang ka salah ipeubuet, meunyoe jeuet tapeumeu'ah, tapeumeu'ah. Na droe nyang Allah Taala. Cuma untuk ukeue nyoe, bék lé na duroe-duroe di dalam daging droe teuh, di dalam perjuangan droe teuh. Nyang keu nyan, nyan sagai lôn harap. Arti jih, sapeue pakat, beubeutôi-beutôi sapeue pakat, beusapeue kheun di dalam garéh perjuangan. Amin. Apabila meulangge, nyan taceue, arti jih peue taceue, tabatasi, bék leupah that maju, bék le that peue peugah, tapi nyang penting adalah meunan kheun meunan peubuet. Nyan ban, arti jih pakon, tanyoe kon kheun tapi langsung peubuet. Arti jih lagée niet tanyoe, niet kasat, kasdu syai'in muqtarinan bi fi'li, nyan langsung. Jadi arti jih kon tanyoe peugah keunoe keudeh. Ya, tapi tanyoe tapeubuet, soe nyang meulangge, ceue. Tapeuingat, hai, kali sa, tiga, dua ga tapeuingat han, tacok tindakan. Arti jih, subhanallah, bék tapeudôh lé. Subhanallah. Nah, ban. Arti jih, boh jih pengkhianat, boh jih segala macam barang kapeue, bék lé tapeumendaleh keunoe keudeh, bék lé tapeusalah awaknyan ka pengkhianat, jih ka keu pengkhianat na droe Allah Taala. Cuma geutanyoe di dalam garéh perjuangan nyoe, bék na lé lagée-lagée rupa. Nyan adalah duroe. Duroe nyan nyang tabeuet keu gaki tanyoe takoh. Ha, ban. Hanyoe bak lôn sagai, Teungku Syeki. Nyoe saran. Jroh gurée, tapi, jroh gurée, tapi lôn bi bacut cara tambahan seumiki kheun. Geutanyoe 18 thon uroe nyoe pakon hana bergerak. Ya, betul. Karena na sistem yang menghambat pergerakan geutanyoe. Toh sistem yang menghambatkan pergerakan geutanyoe, nyan keuh dari turunan MoU Helsinki. MoU Helsinki nyan adalah saboh perdamaian yang terburuk di dunia. Nyan perdamaian nyang hana lazim. Dengan sendiri produk nyan akan melahirkan produk-produk yang hana lazim, produk yang parah. Jadi produk nyan hana tangui, gurée. Jadi meunyoe tapeugah nyan kon saboh produk yang salah, berarti ureuëng dianggap nyan produk beutôi. Maka geutanyoe harôh tacok sikap nyang salah hanjeuet lé tapeubeutôi, nyang beutôi hanjeuet tapeugah nyan akan salah. Jadi nyang salah ilakée meuáh, barô jeuet tapeumeuáh. Tapi meunyoe sistem mantong bergerak, gurée, nyan han akan mampu tagerakkan keukuatan rakyat, karena dihalang, dihadang oleh keukuatan. Nyan benteng nyang meuhambat geurakan tanyoe. Maka lôn peugah, pengkhianat hanjeuet kheun peujuang, keucuali jih dilakée meuáh. Nyan Malik, nyan pengkhianat nyang paleng rayeuk seujak na Aceh. Nyan Muzakir Manaf, nyan panglima terburuk di dunia. Jadi lheueh dimeunyeurah, ipakée bajée pramuka, nyan sangat menjatuhkan karakter bansa Aceh meulawan. Maka nyan hanjeuet kheun, hanjeuet tapeugah, hanjeuet takheun, gurée, nyoe lôn lakée meuáh. Masalah ureuëng-ureuëng droe na beda peundapat lagée nyan hana meudalée. Nyang penting ureuëng droe hana jeuet kheun, bah lôn nyang kheun. Ureuëng droe hana jeuet cok risiko, bah lôn nyang cok risiko. Karena dalam perjuangan nyoe na dua boh risiko, gurée. Guru si, Izin Teungku Zaki, kon hana teujeuet. Tapi pakon lagée lôn peugah bunoe, arti jih ka tateupeue nyang pengkhianat bék lé takheun-kheun. Takheun na Kon, gurée, nyan deungon takheun mantong, gurée, maaf, gurée. Maaf, gurée. Nyoe meuáh Teungku Zaki beuh. Droeneuh ka neupeujak buet, droeneuh dikeue, droeneuh ulée jinoe siat. Engkah kamoe mendukung. Cuman arti jih bék enteuk meulanggeh dikarenakan haba-haba tanyoe lagée-lagée apa, maka gob akan benci geutanyoe. Nyoe kon arti jih meunoe tapulang lé keu marwah droe teuh, keu garéh peujuangan droe teuh. Inti daripada garéh peujuangan peue? Jadi kon arti jih tanyoe gadoh tahujah gob, tapi tapeubuet, tapi nyan contoh kana nyang ka neukheun-kheun barokon nyan pengkhianat. Ka mandum bansa tanyoe ka tatusoe nyan soe. Malik Mahmud soe ka tatusoe. Muzakir Manaf soe ka tatusoe. Kiban dipeubuet nanggroe nyoe, kiban dipanco nanggroe nyoe, ka tateupeue bandum. Tapi arti bék lé sabe-sabe nyan otomatis di dalam diri droe teuh meunyoe mantong na atra nyan tanyoe, tanyoe akan hana geuizin lé Allah Taala. Karena pakon nyan bansa teuh. Cuma pakon lheueh tapi nak tapeugah, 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 han cit na droe nyang Allah. Cuma nyan hana peuroh lé. Ya, tapi apabila tanyoe laloe gadoh-gadoh laloe tanyoe di dalam kheun, si polan jih pengkhianat, enteuk arti pakon nyang barokon ka na diperjuangkan, tapi jinoe ka jeuet keu lamiet, nyan droe nyang Allah. Cuma tanyoe pun na jeuet keu lamiet cit, pun na keudroe teuh. Jadi dengan perjuangan droeneuh, insya Allah, mudah-mudahan meunyoe memang niet karena Allah Taala dengan garéh perjuangan, peue nyang peunutoh daripada wali, insya Allah mungkin ban sigom Aceh, ban sigom dunia, ubé na aneuk bansa tanyoe na di dunia mungkin akan mendukung, mendukung nyang program-program nyang akan dijalani. Nyang bék meulanggeh, maka jih lagée kheun gob, cakap tak serubah bikin. Nyan nyang bék, peugah tapi hana peubuet. Ha, ban. Jadi nyoe mungkin nyan nyang na bak lôn, Teungku Zaki. Mudah-mudahan. Göt, gurée, nyoe peureulée, göt, gurée, nyoe peureulée lôn bri pelurusan. Jadi masalah pendapat droe ngon lôn beda, hana meudalée. Tujuan nyang saban. Tujuan droe lôn ka yakin saban. Jadi nyoe nyang na beda bacut, bahasa bék kheun-kheun lé keu pengkhianat kaseb. Kaseb ka neukheun. Jadi meunyoe tapeugah kaseb, na ureuëng nyang hana teupeue, nyan dianggap nyan peujuang. Jadi meunyoe meuseujih kaseb, nyoe sangat, cara jih hana berkembang kheun fi sabilillah ngon fi sabil togut. Jadi nyang dalam syaitan maka Allah geutuléh dalam Al-Quran. Semoga bék gadoh. Uroe nyoe droeneuh na neubaca, ureuëng laén hana ibaca lom. Maka harus meuhan tahapus nyan, nyan mati bék lé takheun-kheun. Nyan Allah na geupeurintahkan doa, bekerja dan melawan. Nyan na Rasulullah mantong geupimpin prang, Teungku. Jadi lôn lakée meuáh nyoe, meunyoe hana taprang awaknyan han gadoh. Jadi arti jih meunyoe hana takheun, hana gadoh, hana malée, hana teumakot, hana jra, akan diikot ureuëng laén. Tapi mungkin hana peue, gurée. Droeneuh mungkin na cara seumike nyang beda bacut, karena ureuëng-ureuëng nyan bansa teuh beutôi, tapi kon bansa nyang tapeumulia nyan. Nyan bansa nyang hina uroe nyoe. Karena ditem lheueh dimeusumpah, dilanggeh pada meusumpah. Meunyoe nyoe hana takheun, maka akan lahé generasi-generasi pengkhianat nyang sangat tatakutkan, Teungku meutuah. Meunyoe uroe nyoe nyan hana tapeutrang-peutrang laju, maka lôn hana meurumpok ngon gurée. Karena lôn peutrang, maka meurumpok ngon gurée. Maka mandum bansa Aceh nyoe meurumpok ngon lôn nyoe dum karena lôn siap lôn peutrang peusoalan. Jroh gurée, tapi beda bacut cara seumikir droe lôn maklumi, karena mungkin geutanyoe berbeda pendapat, tapi tujuan saboh. Jroh. Lagée nyan gurée. Pendapat, tujuan saboh. Göt, neulanjutkan harapan neuhimbau bak santri-santri, bak teungku-teungku nyang mewakili, lak jeuet hadir tameugadée, neuhadir keunoe u Pidie bak tanggai 24 buleuen 10. Jadi meunyoe na pertemuan-pertemuan laén, meunyoe peureulée neuundang, neubri lôn, lôn siap lôn jak untuk lôn jak peutrang nyang leubeh jeulaih secara langsung. Karena lewat siaran langsung nyoe na nyang jeuet tapeugah, na nyang jeuet tapeugah. Nyoe kheun trik, strategi, siasat. Jadi u mandum nyoe tamainkan, gurée. Nyoe mantong ka leupah bak tapeugah. Tapi leupah tapeugah hana jeuet dijerat hukum. Karena itu hana pelanggaran hukum. Jadi nyoe nyang teungoh tamainkan. Jadi kon dipeugah lôn na ureuëng lôn, na i likot lôn ureuëng-ureuëng hebat, na ureuëng-ureuëng kuat. Beutôi, ureuëng-ureuëng kuat i likot lôn, nyang keu bansa lôn, nyang berideologi, nyan keuh i likot lôn. Di sampéng nyan, nyang harôh tapeucaya, tayakini, geutanyoe na i ateueh geutanyoe Allah nyang lindungi geutanyoe keutika tabeugeurak ateueh nyang jroh. Talawan keumungkaran, Allah akan sajan tanyoe. Maka, dalam saboh ayat, "Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ilôn seb nyan. Jadi meunyoe ureuëng dicurigai lôn, difitnah lôn, sigohlom awaknyan lakée meuáh, lôn ka lôn peumeuáh. Tapi keutika lôn salah gurée, awai lôn lakée meuáh. Neupeumeuáh lôn, karena lôn manusia biasa, kon manusia sempurna. Sama-sama. Göt gurée, lanjut. Nyan. Göt, terima kasih. Jadi na lanjut laén. Jadi nyoe lôn keubeutulan na reuncana meujak u keudè lé siat. Gurée, gurée closing, gurée closing bacut sigohlom teubiet beuneuhimbau keu santri-santri, keu teungku-teungku dayah, keu mandum bansa nyang na di sekitar jih atau nyang na di seluruh dunia. Lanjut. Gét, insya Allah, mudah-mudahan. Silakan gurée himbau, silakan gurée himbau. Peue na layak lôn himbau keu mandum-mandum bansa nyoe, tang hana layak lom. Layak, layak gurée, karena gerakan nyoe kon gerakan pribadi, kon gerakan sidroe-droe ureuëng, gerakan bansa. Duta, lôn bri penjelasan bacut gurée. Duta nyoe adalah perwakilan droe teuh. Maka lôn boh Duta Sentral Revolusi Rakyat. Duta nyoe sebagai perwakilan droe teuh sebagai bansa untuk taangkat persoalan nyoe. Duta nyoe perwakilan keluarga droe teuh. Duta nyoe perwakilan bansa teuh meuseuluruh. Jadi geutanyoe nyoe kon gerakan Teungku Syeki nyoe, gerakan geutanyoe mandum. Mandum geutanyoe jeuet tahimbau, jeuet tapakat, jeuet tameurapat saban-saban, jeuet tacok risiko saban-saban, jeuet tadong ikeue saban-saban, jeuet tapasang badan saban-saban. Jadi wajar gurée. Lanjut gurée. Ya. Insya Allah, mungkin himbauan lôn hanya saboh sagai. Nyang penting beusapeue kheun, beusapeue pakat, bék meulanggeh ngon garéh peujuangan, deungon kareuna Allah Taala tanyoe beujuang, insya Allah Aceh akan lheueh. Dalam bak peupatah geutanyoe, uleue beumaté ranting bék patah. Arti jih peue? Droeneuh di dalam nanggroe, geutanyoe mandum dalam nanggroe, tausahakan deungon cara diplomatik dan bagi aneuk bansa geutanyoe nyang na di luwa pih, geuusahakan untuk duek di dalam forum-forum internasional untuk memperjuangkan kemerdekaan bansa Aceh. Nyang insya Allah mungkin dalam hati sanubari para aneuk bansa geutanyoe mandum nyang beutôi-beutôi memang nyan biek di Aceh, walaupun na ureuëng-ureuëng laén nyang memang merasa droe di Aceh, insya Allah mungkin akan mendukung ateueh peue perjuangan nyang tapeubuet nyoe. Insya Allah, mudah-mudahan. Jadi doa bak kamoe, mudah-mudahan peue nyang na hajat mungkin saban mandum-mandum tanyoe sebagai aneuk bansa dan untuk kepada bansigom dunia, ubé na aneuk bansa Aceh. Jadi lagée droeneuh kheun bunoe, bék na tapeusalah po jih, bék lé tapeusalah nyoe jih, tapi pakon tapeusaboh droe teuh di dalam garéh peujuangan, taulang keulai peue nyang ka gagal dijalankan oleh ureuëng-ureuëng nyang ka diduek di dalam peumerintahan nyang sebagai lamiet-lamiet penjajah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. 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 Insya Allah. Jadi nyan mantong, Teungku Syeki, mudah-mudahan neupeujuang ju, insya Allah kamoe tetap mengikuti pajan-pajan nyang neupeugét secara langsung, insya Allah. Mudah-mudahan diizinkan Allah Taala. Jadi lagée nyan mantong, Teungku Syeki, mungkin laén kali jeuet lôn gabong keulai. Jadi nyoe kureueng dan leubeh lôn lakée meu'ah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Terima kasih kepada gurée dan kemudian nyan gurée mewakili daripada gurée-gurée yang lain dan mewakili daripada bangsa yang lain-lain, bahwa gerakan nyoe kon gerakan pribadi, kon gerakan organisasi, tapi nyoe gerakan bangsa tu. Gerakan droe tu, mewakili droe, mewakili keluarga, mewakili geutanyoe yang merasa darah Aceh, yang merasa teubiet dari pruet ureuëng syiek tu ureuëng Aceh. Uroe nyoe beudôh syedara lôn. Tanyoe bangsa geutanyoe adalah bangsa yang bermarwah, yang bermartabat. Na lam sejarah dunia. Uroe nyoe bék lalo, bék lalée, taikot deungon huköm-huköm lamiet. Bék, beudôh. Geutanyoe bangsa nyang setara deungon Inggris, Amerika, Eropa, nyan kon dongeng, kon cerita dongeng nyan. Na lam sejarah. Ya, jadi uroe nyoe bék dianggap nyan dongeng, bék dianggap nyoe hana mungkin, karena ka lalée ngon huköm-huköm nyan. Karena ka disak, ka irah ulée tanyoe. Beudôh syedara lôn. Meusapat droe di Pidie, Pidie beujeuet adalah simbol perjuangan kembali, Pidie beujeuet saboh simbol pemersatu kembali, Pidie sebagai simbol geutanyoe ureuëng nyang ban sinsab lagée doa. Maka geutanyoe peugötlah gerakan di Pidie, tagok-gok donya kali nyoe. Jadi, mandum nyang deungoe, nyang hana deungoe, neupeudeungoe, nyang ka deungoe, neuteruskan. Nyan cara. Jadi, nyang salah hanjeuet tapeubeutôi, keucuali lakée meu'ah. Nyang beutôi, nyang teungoh buet peubeutôi, bék peupék, bék peusalah. Ha, keucuali na salah lam peubuet, neupeurbaiki. Ha, nyan beda. Jadi, meunyoe ureuëng gohlom peungkhianat, bék na peugah peungkhianat. Meunyoe ureuëng teungoh beujuang, bék na curiga jeuet keu peungkhianat. Nyan doa droe brok that berarti. Jadi, toh tameudoa nyang ureuëng peujuang nyoe beupeujiôh daripada mara bahaya. Nyan barô göt doa droeneuh. Jadi, bék sabe-sabe geutanyoe dipupok lé ureuëng-ureuëng nyang na keupeuntengan untuk dihancurkan ideologi tanyoe. Nyoe bék. Maka lôn serukan luwa dan dalam. Al-khusus di Malaysia, syedara-syedara lôn di Malaysia, mandum kong that mantong peujuangan inan. Tapi cara melanjutkan perjuangan yang berbeda-beda, tapi yang beda-beda neupeusaboh tujuan yang saban, maka cara atau bergerak na cara politik, kon politik jak peungét bansa, tapi politik untuk tajak peungét gob jeuet, tapeungét bansa gob jeuet, kon politik jak peungét bansa droe teuh. Nyoe teungoh tamen politik untuk tapeukong kembali perjuangan lewat non-violent, tanpa kekerasan. Jadi geutanyoe na cit cara kekerasan nyan pertahanan geukheun. Hana dalam saboh sejarah dunia dan hukum internasional dibolehkan geutanyoe berperang. Tapi geutanyoe dibolehkan mempertahankan droe teuh, diri droe teuh sebagai serangan gob. Jadi geutanyoe hana diperintahkan untuk nyang perang. Tapi kekuatan rakyat, seruan rakyat, suara rakyat, nyoe keuh saboh hukum yang dilindungi secara internasional. Peue nyang mau rakyat? Mau rakyat merdeka, siap diteurimong merdeka. Mau rakyat jeuet keu lamiet, siap jeuet keu lamiet. Ha, jadi nyoe harôh neupaham. Hana nanggroe, deungon na keukuatan bisa na nanggroe, bisa na neugara. Na nanggroe, deungon keukuatan rakyat ditulak nanggroe, bisa nanggroe nyan hana. Berarti keukuatan rakyat nyoe adalah keukuatan nyang paleng rayeuk lagoena nyang dilindungi hukum. Peue teumakot? Asai nyoe bék tameu'en deungon keukerasan, bék tajak ba beudé, tateng-teng beudé, gob tan tatimbak, awai droe deh. Peugah teumimbak po nyoe, peugah teumimbak po jih, habéh gabuk ureuëng dum. Tapi meusiôn bulée peungkhianat hana rhot. Peue tapeugah teumimbak, teumimbak wéh sabe. Ha, meunyoe peureulée peurhot bulée awaknyan sigoe baru meugok-gok donya. Jadi bék na peurhot bulée keu ureuëng nyang teungoh bergerak. Nyoe nyang brat that dilap. Bék na peuphéb keu ureuëng nyang teungoh bergerak. Nyoe brat that dilap, dilap roh kan. Ha, jadi lôn lakée meu'ah keupada droeneuh nyang hana mangat neudeungoe, nyoe pasti ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon peungkhianat. Nyang ureuëng nyang meurasa nyoe adalah jalan-jalan nyang salah, nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang ka hana-hana meu'oh ngon peungkhianat. Jadi uroe nyoe pengkhianat leubeh bahaya daripada penjajah. Na saboh teuk nyang bahaya, peugah droe beujuang, peugah droe muprang, peugah droe ingin lanjutkan perjuangan Wali, peugah ini, tapi sesama ureuëng nyang peugah nyan sang-sang tungé geulinyueng watée geudeungoe, sang-sang panaih badan watée geudeungoe, hana mangat geudeungoe. Nyan leubeh bahaya daripada pengkhianat. Jadi nyang meurasa droe na lagée nyan, tinggalkan uroe nyoe. Semoga geutanyoe jeuet tameusaboh droe Pidie sebagai simbol pemersatu bansa Aceh. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.